Iako aganengon chingade Kangal ine chanchinabe, an·ching gimikan Kangal. Ne, an·ching gimikan Kangal. An·chingde ST, an·chingde ST, manide ST-ko uiama? ST ine aganon Schedule Tribe ine agana ne. Ua Schedule Tribe-o ga·akgipa manderangde an·ching A·chikrangde Schedule Tribe-o ga·aka. Schedule Tribe-o ga·akgipa mande sakantian ia benefit-ko man·a. Ia benefit-ko man·a, ia bilongen gamchata na·songna. Jensalo an·tangtango ian dakgipa obosta ga·akaha, uno an·chingara gamchataniko uigenok. Jensaloba obostaona ga·akkuja dipete an·chingara name donga gita nika. Unigimin ma·sie ra·angbo, saniba nokdango da·o sakoba galchipe dongenchim ong·ode, re·babo chingko grongebo. Ne, galchipgiparang bang·a, da·oba jelo galchipgiparang bang·a, darangba re·ange okejenga, maina okejengana, tangka poisa dongjanigimin, ukilna tangka on·na man·janigimin, uarangkora galchipe dongiparangba donga. Saobarang na·songni uigiparang indake donggenchim ong·ode, na·song da·alan chingko contact ka·bo, knalrango contact ka·bo, Tura court-ona re·angenbara chingko grongbo. Amika ASKI jelo roengachim, tangka poisa dongjaeming chinga biko okna man·jaenga ine chanchia ong·ode, chingko re·angenbana advice-ko ra·bo, chinga na·songna dakchakaniko on·na gita man·gen. Aro je topic-de, anga da·alo miksonge angko watatahade, an·ching nokdangrango kajia golmal ong·giparangni gimin topic-ko angna on·atjokmo, na·songna agana ba na·songna aganrimna gita. Iara an·ching jikma jikse ba nokgrik nokdakon, nokdang dongjokon ba segipa jikgipa ra·jokon mai ong·ana? Jikse kajia ong·a, basakode churing chupeke. Saniba nokdangrango jikko deko agre doka sata daka ong·ode, me·chikrangara protection-ko man·ana. Ne? Agre segiparang nangdangpilgija siaona sokpilna pile jikko deko agre torture ka·na gita an·chingni da·oni chasongode niam dongjajok. Ba sakoba, saoba me·asa kam donga, donggenchim ong·omangba, ba police ka·naba donga, na battalion ka·naba donga, ba je dakgipa kamko ka·enba, ba kam dongjagenchim ong·ba, jikko deko aldu mittanggija gale kata ong·ode, mai dakena punishment man·gen. Mai daka punishment-ko man·genna? Court-ona re·anga ong·ode, biko gamatgen. Hajira ka·eba bia jikko deko alduna nanggen. Bi·sa sakbri sakbongako galenba gale kata ong·ode ua bi·sako sawa aldugen? Sani bi·sa. Ua me·asa gale katgipa hajira ka·eba, je dakgipa cholko ong·eba, maikena jikko deko alduna gita nanggen. Bina court rai on·jokode bia je gitaba alduna gita nanggen. Maina bi·sani dal·roroani, bi·sani namroroaniara sano pangchakana? Ma·a-pao. Ma·a-paan alduna skija pagipaan gale kata ong·ode ma·gipa saksan ua bi·sarangko alduna gita saksan amja. Unigimin sakgni melienbana, maina bi·sani dal·roro silroroanina bi·sana dangdike on·na gita pagipakoba nanga. Unigimin pagipa gale katgenchim ong·ode jajrengnabe na·song, me·chikrangna korakkirangko on·na gita raiko court on·telgen. Aro ia raina dakgrikengmitingon tangka paisa dongjawa chingade ukil ra·na nanggen. Mane ukilkode nangtelgen, jajrengna gita nangjoa ianoba legal aid-ni gita ba District Legal Services-ni gita ukilko on·taigen. Chingo ukilrang bang·a, jekon government-ni gitachim, uarang ian dakgipa case-rangkoba dakgrike on·enga. Basaoba jikma jikse galgrikahachim. Indiba galna sikjaenga me·chikde. Segipade galna am·enga, court-oba kachario tangka bang·eming apply ka·jokmo, divorce ka·na gita. Indiba me·chikde angade watna sikjaenga, angni segipasa. Indiba tangka dongjaengan chanchibomo. Bede court-chi re·na, ukil ra·na tangka dongja, angni segipade angko galna am·engjok. Unigimin angade galchipe donaha ong·ode binade divorce on·aigenok. Re·angchipjaode court-ona. Maina re·baja ingipao binade order on·aigenok, divorce on·ataigenok. Unigimin re·chipgija dongna nangjawa, tangka dongja.